Here we go! Niiter, siin e-Marksaad. Läi perses juukse ja alustuse sa teedki siis oi, mingi error. Sitte arvutina. Nii, hakkame uuesti. Tere, siin e-Marks. Ja, mine putsi. Tere, siin e-Marks. Ja, tere, siin e-Marks. Mängime pokkerit nagu lubatud sai üks või ühele. Koos kom HD-ga. Ehk siis Kristen Tamm, ilgub pede ja siis noh, mis siin ikka, kuna ühe mängu ma juba olen kaotanud, mingi ilge lakiga võitis vend mind ära, ma ei kujuta ette, kuidas ta mind võitis, aga näed, võitis ja noh, enam ta ei võida, näed, sit nit, kõnega tekkis probleem, oota veidi, püüame kõne taastada. Nii, siit tuleb kohe rida, kukub nii. Noh, võusta neid. Ei, musil või liike, noh. Ei, siit ei tule midagi. Check. Nii, ma oleks tahtnud teha väikest kommentaariumi, aga ma ei saa, kuna, noh, see, all in, kardan fold, mis kardit teil olid siis? No kuulad, jah? Perse koer. Okei. Miks need siin ees on? Venet, oled õppinud juba või? Ma olen õppinud. Ma aga lähen, ma arvan varsti. Aga televaatajad, kuidas on teiega lood? Kas teie olete vene keelt õppinud juba? Kirjutage komment sinna. Noh, kuidas öeldakse? Noh, kuidas see Kristen kutsutaksegi see, noh, see... Noh, see, noh... No, kommentaaridesse. Noh, kui sa lahmid... Mõtetu vend oled. Sa mängid nagu sergu. Oh, ma võitsin. Lükkad lihtsalt... Oi, mul läks enne jumala hästi, aga sa bussi läks ja võitsid kõik kõrraadi. Sa võitsid kõrraadi see, mis on sisse ost... Mis mõtetu mänge? Ma mängin ikka ausalt. Mul ei jookse kardid, no mis ma siis lammutan? Mul ei jookse, ei jookse. Jaa. Mis kaardid sul on? Sa kaotasid mulle vaatada. Ma ei tea, mis mulle. Mis asi see mukk on sulle? Jaa, mul kirjutab, sa kaotasid mukki. Aa, mul ka vahest, jah. Tuleb see kiri ikka vist päris tihti. See on tuima, lahtad seda keskmist kukku. Passiv maksa. On või? Maksame 14, sest pole kõik mängu. Jaa, mul oli 9 kolmik jobu. Siit jääb kõik. Panin ära vist sulle praegu või? Mõtled, aga ma ei lindistanud. Ei lindistanud või? Teadsin, et sellest tuleb siit. Mine perse! Sa ei lindistanud! Mis sa oled? Räägi nüüd, noh, või.
kuule. Pede nägu sul on. No tule tagasi nüüd, mis sul on raha otsas on? Tegelt. Sul oli, sa võitsid ju mult eelmine kord. Ma võitsin mingi tonn 200, see kodus kõik ära. Oota, ma olin tagasi tagasi. Jah, sain tagasi tagasi. Nüüd liidim. Aa, see on ainult 120, saad alguses. Jah. Kau ma juba recordeerind olen. Tahaks näha. Aga kus sa vaatad seda? Mulle näita. Kus sa näed seda, kuule? Türi mingi ärikõne peaks saad sisse sul. Mul ei jookse eest midagi siit hetkel. Kus juures oota. Võib joosta. Mis mõtte see eemal? Noh, või. High card off. Ei, ei, ei. Regular time for player HD. Com has expired. Time bank has been activated. Ja ta võitis. Kuradi lakker. Ma reisin 4. Dun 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 dun. Ja ehe. Ja. Ja. Jaa. Osta neid. Kui osta ise endale pedena. Mul ei ole vist midagi hetkel. 7 paar ainult, aga ma ei lähe, ma ei tea, mis seal vennale pole. Tegelikult ta nii lambikalt lükkas kõik all in, tal ei pruugi midagi kõva kaart jälle. Jaa. No pohku ei ole. Sul ei olnud mitte sittagi ju. Kuuled vä? Surrad häbisse ära vä? Surid häbisse ära vä? Sul ei olnud mitte midagi, sa lampi peksid sisse lõpus ju. Ei rekordinud seda. Miks sa ei rekordi nahku? Ma rekordin õige või. Kas mul ka ei rekordi vä? Miks sa kinni panin? Ma sain siukse papi kokku. No ei mul rekordi pannaks. Jura, mine persena. Aga siin kohal lõpetame, sest Kristjan on pede, ainu, noh, mitte või. Ei hakka